bilten midi edmi pour sa Zedi le 28 Novanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, problenm napa ase ansenyan dan lekol i enn bann size konsern ki bann etidyan lekol segonder demann Prezidan Ramkalawan kestyon lo la dan zot rankont anyel kot bann etidyan i demann li kestyon. Departman Tourizm i lans Festival Losean anba tenm Sovgard nou losean. Lasanble Nasyonal i aprouv en bidze en pti pe plis ki 25 milyon roupi pour Biro Nasyonal Statistik. Bann nouvel an detay. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in akeyir en group etidyan bann lekol segonder atraver pei pour levennman anyel kot bann etidyan i demann li kestyon. Sa i loportinite pour bann etidyan eklersi zot bann dout e demann plizyer kestyon lo diferan size ki konsern zot, zot lekol, kominote e pei an zeneral. Parmi i annan kestyon lo mankman ansenyan dan bann lekol Leta. Mr. President, we are actually lacking teachers at the Anse Royale Secondary School. How can the government, through the Ministry of Education, further encourage and train young adults, for instance, to take up a career in teaching? Thank you. Okay, Craig, the question you asked is very important because it's about teaching. And as you know, teachers are usually described as, well, teaching is described as the profession that builds all other professions, because we've got to go through the learning system. And yes, the concern that you've raised is one of which we are aware. We lack teachers, and at the same time, we want more Seychellois to join the teaching profession. But if I were to tell you that this year, in the first year at SITE, the teacher training institution, there are only six students. And of course, with only six students, we will never be able to reach our target of training enough teachers for the country. And this is why we have foreign teachers. We have to go overseas for us to recruit teachers. And what I find when students come to State House and I ask them whether they would like to take the teaching profession as a career, as a vocation, most of them say no. And the reason is because they see how students behave, and therefore this puts them off. And they say, "I don't want to be a teacher, because if I'm going to experience bad behavior and everything else, I'd rather be doing something else. I do not want to be the parents of 30 students in a class at any one time." But again, there needs to be a change in our behavior. As students, in order to encourage more students to take up the profession of teaching. Sovgard nou losean i tenm ki Departman Tourizm pe servi dan Festival Losean sa lannen. Louvertir sa festival ti fer kot Mize Listwar bomaten e ti osi annan en legzibisyon virtyel lo losean ki ouver kot sa mize. Reportaz Davis Finesse. Se avek bi pour protez e prezerv nou losean ki Departman Tourizm in lans Festival Losean. Tenm pour sa lannen i Safeguarding Our Oceans, oubyen Sovgard nou losean. Louvertir sa aktivite 2 zour ki pou fer demen e Sanmdi Beau Vallon ti fer kot Mize Nasyonal. Sete Sekreter Prensipal Departman Tourizm, Sherine Francis, ki ti fer louvertir sa festival. Sa ti dan prezans Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, Sef Lafors Defans, Direkter pour Tourizm e lezot partener dan proteksyon losean. Madanm Francis in demann tou dimoun, sirtou bann paran, pour anmenn zot zanfan pour partisip dan sa 2 zour aktivite pour selebre Festival Losean. Dernyen fwa ki nou ti organiz the Seychelles Ocean Festival ti 5 an pase. E parey mon'n dir, sa lannen nou'n remet li lo progranm en pe low-key, me lannen prosenn nou ava vin avek en progranm en pti pe pli elabore. Nou pe santre bokou lo awareness e lenportans konservasyon. Nou pe envit bann dimoun, sirtou bann fanmir, zanfan, pour rann apel kot Berjaya Beau Vallon Bay demen avek Sanmdi. I pou annan diferan aktivite ki pou donn en pti pe plis lenformasyon, i pou enteraktif pour zanfan. Sanmdi nou pou annan the Ocean Awareness Walk ki pou konmans kot Beach Shack, 9 er bomaten, ki nou pe envit piblik pour vin join nou. Me nou osi kot Beau Vallon Bay throughout the day, nou pou annan bann diferan aktivite pour zanfan, par egzanp bann film screening, nou pou annan osi the Farmers Market, Bel Ombre ek Beau Vallon, ki tousala nou pe envit piblik pour partisip ladan. Fondasyon Save Our Seas, ki partner prensipal pour sa festival, i dir proteksyon losean i vreman enportan, sirtou pour Sesel. This exhibit is to honor our marine conservationists and to celebrate the shared love that we have for Seychelles' natural wonders. Ti osi annan poenm e sanson lo losean par bann zanfan lekol. Tou dimoun i kontan lanmer, avek lamour lekol anver. Nou kontan bann zoli lans e bann zoli kokiy kouler. E en bidze en pti pe plis ki 25 milyon roupi ki Lasanble Nasyonal in aprouve bomaten pour Biro Nasyonal Statistik, en lenstitisyon enportan ki kolekte, analiz e distribye statistik ki enportan dan devlopman ekonomik. Me sa ki'n fer sorti dan Lasanble bomaten, se en pe bann difikilte ki rann louvraz Biro Statistik difisil. Sa i konsern partikilyerman sistenm koleksyon lenformasyon oubyen data. E dan son prezantasyon bomaten, Minis responsab pour Planifikasyon Nasyonal, Naadir Hassan, ti dir ki sa kestyon koleksyon data i en problenm depi plizyer lannen. I enportan ki whatever statistik ki nou pe anmase, kot ou pe anmase, kot son sours, i reliable e accurate. So sa i reste en defi, e mon krwar i bezwen annan sa sensitization pour ki ler nou anmas statistik, nou anmas li dan en fason korek, en fason byen. Mon rapel konman en teknisyen, mon konmanse 20 an pase, ou al kot Customs, ou pran data imports, e ou war pour dir i annan en kantite problenm. E sa bann menm problenm ou war li ozordi ankor pe persiste. So nou bezwen fer en kantite zefor lo sensitization, lo lenportans pour donn statistik accurate. Me ki nou pe fer, i annan nouvo Statistics Act ki pe ganny travay lo la, ki pou ganny anmenn devan Lasanble pour lannen prosen, premye kar lannen prosen, ki donn en pe plis lenportans lo sa laspe statistik e en pe plis pouvwar lo kote Statistics Bureau lo anmas lenformasyon. Me selman kontinyelman se sa, fer tou dimoun konpran lenportans statistik. Dezyenm, se bann polisi pour digitalization, sa osi i sipoze ede dan koleksyon lenformasyon e son analiz. E sa size in osi amenn nou alafen nou bilten Mie Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.